كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым, сугьбат хас ёлдашларым. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу жыйылмакълыгъыбызны, гёрюшмеклигибизни къабул этсин, я Аллагь. Оьзюню оьр якъда сыйлы малайиклени янында болгъанда йимик Аллагьу Таала нурландырсын, тазаласын, я Аллагь. Сонг да къарагъыз, къардашлар, бугюн 2 январь, 2023 йыл. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге бусурман йылланы да, башгъалыкъ ёкъ, бу орус йыллар буса да къоллап турабыз дагъы, эсгерип турабыз. Шогъар гёре юрюп де турабыз. Аллагьу Таала юрюшюбюзню шу асгьабаланы ёлунда юрюмеге бизге насип этсин, я Аллагь. Булай гьукуматда орусгъа гёре юрюсек де, гьакъыкъатда шу бусурман айланы унутмай, къайсы ай сыйлы деп, къайсы айда кёп зувап бола, оразасы, садагъасы, башгъа этеген яхшы амаллары, шу айлардан бизин хантав этип къоя бу орус айлар. Бизге Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, бусурман айларыбызны, гьар айны эсгерип, шону къадирин билмеге. Къарагъыз, салават салабыз. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه деп асгьабаланы эсгерип турабыз. Гьар салаватда асгьабаланы. Неге эсгеребиз? Неге тюгюл эсе, шу асгьабалар биз охуйгъан, биз гёреген гертиден де уллу ишлер этип гетген. Уллу затлагъа уьлгю болгъан. Шу дюньяны герти багьасын билген. Онча багьа тюгюл экенин Расулуллагьдан шуну бизин йимик англамагъан. Иш ерине етишген заманда дюнья якъдан, я сен булай артдасан, сен булай уьстюнгдеги опурагъынг недир, гиеген аякъ гийиминг недир деп мысгъыллап сёйлеген заманда, ба, бизин кююбюз ондан да бузукъ. Бу дюнья бир зат да тюгюл деп, аслу ахырат. А биз дюньядан бизге бирев айып этсе, ожагъыбызгъа гиргенде, яда минген машинибизге, яда бир затгъа, юрегинг пашман болуп гете. Булар огъар, я, ондан да бузукъ мени кююм деп, бир де зат этмей, енгил алып къоя эди. Шу дюньяны багьасы ёкъ сагъа. Нечик айта гьадислерде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: эгер дюньяны абуру болгъан буса, Аллагьны янында жибинни къанаты чакъы да, капир адамгъа сув ичирмес эди. Гьали жибинни къанатында бир зат болуп тура буса, бизин башыбыз авруйму шогъар? Шончакъы да дюньяны багьасы ёкъ Аллагьны янында. Мисали, Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин къолубузда болдурсун бу дюньяны тарыкъ-герекге. Амма юрегибизге гирмесин, я Аллагь. Юрекде ла илагьа иллаллагь, Мугьаммадур Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, зикру мажлислер, илму мажлислер, шу музыканы гёргенде, сарынлагъа тынглагъанда, юрегибиз титиреген кюйде болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Алгьамдулиллагь, сиз де кёбюгюз шолайсыздыр деп де тураман. Шу музыкагъа тамагьы чыгъып кюй ёкъ адам, шу гьадисге, бир Къурангъа тынглагъан сонг, валлагьи, шогъар не затдыр да шу? Бир затны айландыра, бир затны айландыра. Миллионлар булан, гьали гирсенг интернетге, къарагъанлар къарай, яза кутугъуна. Шайтан ойнай дагъы, инсанлар булан ойнай. Аллагь адашдырмасын, я Аллагь. Бизин де, бизин авлетлени де, бизин ювукъланы да, я Аллагь. Шулай шайтанны аркъаларына тагъылагъанлардан этмесин, я Аллагь. Сонг да, къардашларым, шулай билдирив де бар эди. Аллагь буюрса, гелеген жумагюнден сонг суббота гюн чакъыргъан, Аллагь буюрса, сизин де, шунда сугьбатда болгъан ёлдашларыбыз ва бизин де, мени де къошуп, Жюнгютейдеги мажлисге. Суббота гюн яссы намаздан сонг тюгюлмю? Иншааллагь, къардашланы кёп этейик, ёлдашланы кёп этейик. Дагъы онда барып, булай сёйлемеге тийишли адамлар тюгюлмен, онда кёп билегенлер бар. Нечик де мен де къошулуп, бирче, иншааллагь, шонда болма къаст этербиз, Аллагь буюрса. Аллагь рази болсун баригизге де, я Аллагь. Гелеген суббота гюн. Гьали кёп бар ону, иншааллагь. Зияратда. Да, зияратда. Къайсы зиярат? Шу Сулейман базарына. Сулейман шайых. Агьа. Сулейман шайыхны зияратында, иншааллагь. Иншааллагь. Аллагь етишдирсин, Аллагь къабул этсин. Амин. Бугюн асгьабаланы хабарларындан 106-нчы асгьаба Ал-Мугъирату бин Шуъба. Шуъбаны уланы Мугъират. Булай арапларда айтыв болгъан: «Дугьатул араби арба». Арапланы бир герейер деп айтгъанда йимик, лап шу гьакъыллы иттилери дёрт бар эди деп айта. О шу бир девюрде. Муавияту лил анат. Муавият асгьаба бир затны гьакъындан алгъасамай, бек терен ойлашып, фикру этип, шолай оьзюню этеген ишин шолай эте болгъан. Бек ойлашып, о ягъын, бу ягъын. Шолай затгъа Муавият гючлю дей болгъан. Ва Амру ибнул Ас, Амру ибнул Ас деген асгьаба лил муъдилат дей болгъан. Олар чы бир проблема болгъан. Шону нечик чечип бола? Гьали энни болду, болду. Гьали о болгъунчагъа яхшы эди тюгюлмю Муавия? Ну, болгъан сонг огъар яхшы Амру ибнул Ас. А вал Мугъира, а Мугъират асгьаба бугюн биз охуйгъан лил бадигьа дей. Бадигьа деп айта, гьали тез чечме герек масъаланы. Гьали болду бир къалмагъал, шондан тез чечеген кюйюне иттилиги бар Мугъиратны дей. А ва Зияд бин Абигьи, Зияд деген асгьаба да, лис сагъири вал кабир, гиччи затгъа да, уллу затгъа да, любой затгъа барсанг, шо гиччи болсун, уллу болсун, табула эди чечмеге, Шаъби деген бир арапланы арасында айтылгъан адам язгъан. Бир заты бар Муавиятны да, Амру ибнул Асны да. Муавияны айтды, баягъы алгъасамай этеди гьар затны. Амру ибнул Ас къыйынлыкъгъа тюшсе, чечеди. Экиси де бир керен бир-бири булан сёйлей. Муавият Амругъа айта: «Лап да билей сен, я билей яшавунгда тутгъан гьикматлы, мудрый, гьакъыллы зат не затдыр?» — деп сорай Амругъа. О айта: «Мен бир зат, бир ерге гирсем, — дей, — любой ишге, бир халкъны арасына, шондан, — дей, — ойлашаман, — дей, — гиргендокъ, шондан бир арив кюйде нечик чыгъагъанны ойлашаман, — дей. — Мен оьзюн чыгъаргъынчагъа, оьзю бир затгъа тюшгюнчеге, гьали мен шунда гирдим чи. Она гьали биз оьзюбюз ойлашып къояйыкъ, къонакълай бардыкъ, яда бир ерге чакъырдыкъ, яда бир ишни башладыкъ. Шуну артда нечик шундан арив чыгъарман деп, шуну ойлашаман, — дей, — гиргендокъ». Муавия айта: «О ончакъы олай тюгюл, — дей, — сен айтагъан зат, — дей. — Билемисен, мен не ойлашаман, — дей. — Бир ерге гирсем, — дей, — шонда бегип алагъан кюйню сюемен, — дей. — Шону ойлашаман, — дей. — Нечик шунда мен гьали главный боламан, бек бегиймен шунда», — деп. О саялы Муавия, гёрдюгюз, кёп ерлени алгъан. Алда эсгерме де эсгердик хабарларда. Савлай дюньяны елеме сюемен деген эсги де бар. Шолай къара, гёресен чи, адамны ниетине гёре ишлер де юрюп къала. Гьали шолардан дёртюсюнден де бугюн бириси Мугъиратны гьакъында хабарлайбыз. Кёп къургъакъ ерлерден, пустынялардан, къыйынлыкълардан кёп оьтген адамдыр шу Мугъира да бин Шуъба. Дагъы булар уьч адам бир тюеге минип, гезик булан шулай къазаватлагъа чыкъгъан. Уьч адам гезик булан, бири мине, сонг тюше, етишмейген тюелер. Шулай ёл чыкъгъан. Гьасили, етишген Фарис. Перслени, Рим бар, перслер, билесиз. Шолар булан, шоланы ерлерине давгъа. Неге этди, не затдыр, дав этмек тюгюл, оланы ислам динге чакъырмагъа. Гёресиз, алгьамдулиллагь, нечик уллу затдыр. Давгъа гирме къабул. Гьали Аллагьгъа шюкюр, гёремисиз, биз айтагъан зат, динге чакъыра бизин. Онда налоглар беригиз деп айтмай. Любой субботгъа бизин чакъырса, биз сююнме герекбиз. Болсакъ барабыз, штраф алмай барсанг, налог алмай. Аллагь учун басгъан абатынг 1000 даража болуп табула. Булар шулай динге чакъыра бу. Эгер шо халкъ, «Валлагь, сизин динигиз де тарыкъ тюгюл, сиз де тарыкъ тюгюлсюз», — десе, алайса биз къазават этебиз дей булар. Алайса дав этебиз. Неге, динни о башчылар чы къоймайгъан къачан да, халкъны не гюнагьы бар? Башчылар къойса, булар халкъны динни етишдирип бола. О динни етишдирме къоймаса, женнетге барагъан ёлну бегите адамланы. Я сен жагьаннемни теренине тюшюп гет, сен сюймеймисен. Но мен огъар сёйлегенде къой дагъы сёйлемеге. Шо динни масъаласы дав неге бола къазаватда? Бусурманлар оьлтюрюп тургъан давай. Неге этген? Я мен айтаман, къой, мен шону булан сёйлеме сюемен, сен къой деймен, къоймай. Я сен сари о да жагьаннемде яллама тарыкъмы? Шу зулму чу гьали, бу этилген зулму. О саялы ислам дин муну булан дав эте, огъар етишдирмек учун. Англашыла чы. Шу саялы болгъан бары да. Буланы о уьстюнде уллу опурагъы да болмай эди асгьабаланы, дей, бир эски опуракълар болса тюгюл. Къолунда башгъа дав этмеге уллу гючлю савутлары да ёкъ эди, атышагъан гьалиги затлар йимик. Хынжаллары да бир простой. Дагъы гиеген опуракълары да, гьатта гиеген мачийлери де, гьатта минеген оьзлер атлары да, тюелери де гючлю-гючлю атлар болмай эди деп айта. Неге болмай эди? Неге тюгюл эсе, барыгъыз да билесиз, о Макка, Мадина, о ерлер бары да къургъакъ ерлер. Атлары бир ашап, тоюп, тюелери къуватлы болмагъа олай да болмай эди. Харжы да аз эди буланы. Иннагьум, болса да булар къыйынлыкъгъа уьйренген яшлар нечик бола? Африкада яшлар да, бизин яшлар да бир йимик тюгюл чю. Азына эшик, терезе ачылса, кюшкюрюп башлай. Олар буса янгур тюбюнде айланып тура. Уьстюнде заты да болмай. Нече асгьабалар къыйынлыкъда уьйренген, очакълыгъы да бар, зулмуну да къабул этмей, гюндюзлерде атлар булан да къазават этип, гечелерде ибадат булан, гече ибадат да къыйын тиймей эди олагъа. Бизге йимик ибадатны, рагьатлыкъны гёрмеген. Булар шолай чыкъды бусурман топуракълардан, араб топуракълардан. Башчысы да болду буланы Саад бин Аби Вакъкъас деген, женнет булан сююнч берген асгьаба, оьзюне Аллагь рази болсун. Геле булар Кисрагъа, ферслени лап башчысына, динге чакъыра туруп. Къабул этмесе, шу баягъы къылычгъа чакъыра. Бусурманланы аскери 30 мингден кёп тюгюл эди. А капирлени аскери ондан эсе кёп керенге кёп, 120 мингден аз тюгюл эди. Нече керен кёп бола? Дёрт керен кёп бола. Ондан къайры бусурманланыки 30 минг болгъандан гючю де ёкъ. Оланы гючю бар йимик, оларда бар тюе де ёкъ, ат да ёкъ. Савут да ёкъ. Савут да ёкъ. Болса да, о ферслер шунча кёп санаву бар буса да, бусурманлардан бек къоркъа эди. Неге? Бусурманланы онда болгъан, мунда болгъан, онда ябушгъан деп эшитип тура. Биле хабары. Гьали шунда Малик гирип гелсе, эшикге дёрт адам турса, ону танымай буса ким Малик экенин. Бу адам сёйлесе, бугъар учса чаба ябушма, бир де къоркъмай. Яп-янгыз гелип бизге сёйлейми деп. Амма валлагь, бу айтылгъан чемпион эсе огъар. Валлагь, шунда етти адам бар буса да, шону къырыйына барма къоркъа. Бири-бирин тебере. Сен бар гьали деп алгъа багъып тюгюлмю? Неге, бир урса о дагъы турмай къала алып бола. Шулай араплардан, шу бусурманлардан, пайхаммарны асгьабаларындан, айрыча пайхаммарны асгьабасы болгъан деген адамдан бек къоркъа эди. Булай арапдан къоркъмай эди. Неге, олар оьлюмню сюе, сен яшама сюеген демек. Бир Расулуллагьны гёрюп, аламатларын гёрюп туруп, женнетге гьашыкъ болуп алгъан. Алгъасай. Дагъы, амма ферсни аскерлери, олар неге дав эте? Башчылар дав эт дей, дав этмесенг, туснакъгъа тыгъа. Гьали мобилизация йимик, бармасанг къоймай. О да Аллагь учун барагъан адамны бир йимик къазават этмежек чи. Олар Аллагь учунлугъу ёкъ. Бир онгайы буса къачмагъа къача. Не зат саялы дав этегенин билмей. Ондан къайры бу, гьали къара, бир дагъы момент бар. О ферслер. Бу араплар булан ябуша, яни башчылар айтса да, ябушуп къоюп да бола бир дагъы. Байлыгъын алар эдик арапланы, о затын алар эдик. Алма заты да ёкъ чу. Бир де башгъа тюгюл, бору булан ябушагъан йимик. Этин ашап да болмайсан, тюгюлмю? Яни мал булан талашсанг, союп, этин ашайсан. Бир де башгъа тюгюл, борулар йимик бу араплар. Алма заты да ёкъ. Къырыйына барсанг, яман хабар. Шо саялы къоркъа эди араплардан. Умут этип ябушма заты да ёкъ эди. О саялы о ферслени башчылары давгъа чыгъарагъанда бир-бирин цеплер булан байлап чыгъарып къоя эди. Артгъа къайтмасын деп. Бугъавлар да салып шулай этип, шо кюйде чыгъара эди. ومن هنا أرسل رسله, гьали энни бу ферс эшите. Бусурманлар геле тура, нече минг? 25 минг, 30 мингге ювукъ бусурманлар гелегенни эшите, Саъд бин Аби Вакъкъас башчысы да булан. Бу Кисра башчысы йибере Саъд бин Аби Вакъкъасгъа оьзюню адамларын сёйлемеге. Неге гелесиз бизин булан? Не етишмейсиз, не сюесиз? Бола туруп давсуз оьтгерме сюе, оьзю-оьзлер булан турма сюе. Саъд асгьаба, радияллагьу ангьу, оьзюню аскеринден 10 адамны сайлады. 10 адамны арасында бар бугюн биз эсгереген Мугъира бин Шуъба, радияллагьу ангьу. Башчысы бар, ёкъму? Сен сорама дей, неге Мугъираны да сайлады, о Аллагь биле, оьзю де биле. Неге тюгюл эсе, башында араплар айтгъан эди чи, Мугъира белгили эди адамланы арасында тез масъаланы чечип болагъан. Не якъгъа нечик масъаланы тез билеген. حتى كان يقال له مغيرة الرأي. Огъар айта эди, Мугъиратур раъй. Ою бар Мугъират деп айтып айтылгъан эди. Гертиден де Саъд хаталы болмады, ошибка болмады, шону да 10 адамны арасына къошуп. Булар бара, сёйленген вакътиде ферслени лап уллу башчысы, пачасына. О ферслени халкъы жагьили, къарты, къызлары, къатынлары, яшлары бары да чыгъалар дей. Ким бар экен гелеген? Шунча пачабыз да, гелигиз деп, олай зат болмай эди, башгъаланы сан этмейген пача. 30 минг аскер геле дегенде, олар булан бир мирный договор этме айланагъан ким экен, ончакъы да олай адам бар деп, бар халкъ гёрме чыкъгъан шо гелеген 10 адамны. Ондан къайры булар эшитген, гючлю ябушагъан адам бар, дав этеген адам бар, о араплар, бусурманлар деп. Булар эшитген, бусурманланы башчысы да лап тюпдеги адамдан бир йимик абур эте бир-бирине. Бары да бир йимик Аллагьны элчисине инана. Не зат буланы о кюйде чыгъара экен деп, шолай зат эте. Булар гёрген заманда гелегенлени бек ажайып болгъан ферслени халкъы. Къараса, бир арыкъ сувлу адам бар гелеген. Опуракълары бир енгил, бир лап учуз опуракълар. Мачийлери, къарасанг, бир къойчулар йимик, йыртылгъан йимик, бир этилген бир затлардан. Атлары десенг, бир арыкъ-арыкъ атлар булан геле. Субгьаналлагь, аякълары булан танк-танк деп бир юрюй геле атлары булан. Къылычлары, башгъа уьстюне гийген щитлери ёкъ, бир бола чы араплар, ферслер уьйренген йимик давгъа барагъанлар. Простой Абукар йимик чалмалары булан, бир затлар булан геле. Булар гьасили гелип бу 10 адам, гьа, къайда гирейик, башчыгъыз къайда дей. Олар муна шунда деп гёрсете. Башчысы онгарылгъан, булар гелегенге бек о да онгарылгъан. Оьзю геле, оьзюню гиреген шо абзары бар чы, къаласы. Шо ёлуну гиреген башлагъандокъ, багьалы алтынгъа боялгъан ястукълар бар. Алтынгъа боялгъан. Дагъы тюрлю-тюрлю бир, гьали современный бизде йимик бир, о якъгъа ишсенг, бу якъгъа ишсенг, ятагъан тюгюмлени халлар. Бир заманда да гёрмеген, олай заман этилген таза, гьалиги машинкалар булан этилген йимик. Дагъы якъут, забаржат, бар багьалы ташланы салгъан тамбарына, ердеги, ерде юрюйген халлагъа ерли бир ябушдуруп салгъан. Шунча да байлыгъын гёрсете оьзлени. Дагъы да кёп тюрлю безенивлерин, бар затын гёрсете. А оьзю буса олтургъан, алтындан этилген тахта олтургъан буланы гелегенине. Бусурманлар гирме айлангъан заманда бу башчысы айта оьзюню къаравулчуларына: «Буланы гирме къоймагъыз», — деген. Дагъы савутлары да бар чы, хынжаллары булан. Олар айтгъан: «Салыгъыз хынжалларыгъызны. Пачаны янына гирегенде хынжалланы онда къоюгъуз», — деген. Булар айтгъан: «Биз оьз башыбызгъа гелмегенбиз, — деген. — Сиз кёп сююп чакъыргъангъа гелгенбиз», — деген. «Сюе бусагъыз, къылычлар булан гиребиз, сюймей бусагъыз, къалабыз къайтарып», — деген. «Амма шу кюйде гиребиз», — деген. Дагъы алайса гирсин, оьзлер сюеген кюйде гирсин деген. Мажлисге олтургъандокъ, Бу пача буланы къарап, кююне къарап, ярлылыгъына намёклар ташлама башлай, мысгъыллап. Я, бу опуракъларыгъыз къайдан гелген сизге? Уьстюгюзге гийген бу мачийлеригиз нечик этилген затлардыр булар? Не деп бир саны мысгъыллайгъан къайдада сорай, къайда этип къойгъансыз буланы, къайдан табып къойгъансыз? Багьасы нечакъыдыр буланы деп, бир учуз лакъыр сёйлеме башлай, буланы бир сан этмей, бир мысгъыллайгъандай. Сонг, я, сиз не сююп гелгенсиз бу якъгъа? Не башыгъыз адашгъан, нечик гелгенсиз бу якъгъа дей. Бу 10 адамдан бириси туруп йиберип айтгъан. О сёйлеген учуз затгъа гёре жавап да бермей къойгъан. Неге тюгюл эсе, авлия адамгъа лап да гючлю жавабы жавап бермей къоймакъ деген. Шо оьзюню затына оьзю уялып къалагъан кюйде. Жавап да бермеген. Къайдан гелген, нечик гелген? إن الله بعثنا، إن الله ابتعثنا, Аллагь бизин сайлагъан деген. Аллагь, къара, пайхаммарны сайлагъан деп айтма. Янгыз. Неге? Гьар динчи, динге чакъырагъан бары шо Аллагьгъа сайлагъан. Сен болсанг, о болса, бириси болса да, إن الله ابتعثنا дей. Къара, нечик уверенный. Аллагь бизин сайлагъан. لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله дей. Ким сюе буса адамлагъа къуллукъ этмекликден Аллагьгъа къуллукъ этмеге, шону къарангылыкъдан шо ярыкъгъа чыгъармагъа дей. Бу пачаны къырыйында бары да пачагъа къуллукъ этегенлер, не арив айтды, ойда кепи гелмей. Бизин шаба ер этип тура булар. Бир адамгъа къуллукъ этдинг, Аллагьгъа къуллукъ этмеге чакъыра деп, шулай айта. ومن ضيق الدنيا إلى سعتها дей. Дюньяны тарчыкълыгъындан халкъны эркин дюньягъа чыгъарма йиберген деген. Гёремисен? О тура буланы тарчыкъ деп, бу о санай оланы тарчыкълыкъгъа. Неге тюгюл эсе, женнетлеге урушдургъанда дюньяны байлыгъы бары да бир зат да тюгюл. Бу пачагъа айта, сенсен, къара, нечик арив сёйлей бу арасында. Сенсен ярлы, менмен ярлы деп айтмай. Аллагь бизин сайлады дюньяны тарчыкълыгъындан эркинликге чыгъармагъа дей. Ахырат деп де эсгермей. Эркин, дюньяны тарчыкълыгъында бола, адам дюньягъа къуллукъ этип турса тюгюлмю? Ахыратны ойлашмайгъан адам шу дюньягъа рап болуп къала акъча. ومن جور الأديان إلى عدالة الإسلام деген. Зулму этеген динлер бола чы, адамланы рабство этип, оьзлеге къуллукъ этип турагъанлар. Шулай зулму этеген динден адилли ислам динге чакъырма йиберген бизин Аллагь. فأرسلنا بدينه إلى خلقه لندعوهم إليه. Аллагь бизге таза динни гёрсетме йиберген, шогъар бизин чакъырсын деп, дагъы да кёп затлар сёйлей. فمن قبل ذلك, ким шу Аллагьны герти динин, янгыз бир Аллагьгъа къуллукъ этмекни сайласа, биз де оьзюню къабул этербиз. Шу адамлар булан дав этмесбиз, къайтып къайтарбыз дей. Амма ким Аллагьны адилли динин къабул этмесе, биз ону булан дав этербиз дей. حتى نفضي إلى موعد الله. Аллагьу Таала бизге ваъда этген затгъа биз баргъынчагъа. О заман сорагъан булагъа о пача: «وما موعد الله؟ Аллагь не зат ваъда этген дагъы сизге?» — деген. «Не затдыр сен айтагъан, Аллагь бизге ваъда этген, онда да булай байлыкъ бармы, башгъа не бар?» قال: «الجنة لمن قتل», — деген. «Ким бизден оьлсе, — деген, — огъар женнет», — деген. Гёремисиз, яшамагъа излемей, яшамакъ учун излемей олай байлыкъны. Оьлмек учун излей. Женнет бар оьлген адамгъа деген. «والظفر لمن سلم», амма оьлмей давда къутулуп къалса, оьтген адамгъа оьтмеклик бар деген. Оланы байлыгъын алмакъ башлады. О заман пача айта: «Сен айтагъан затланы мен эшитдим, — дей. — Гьали гёрдю чю, булар бир серьёзный сёйлей, увакъ затда сёйлемей. Бизге бир заман берсегиз, къарайыкъ ойлашып, сиз де къарагъыз ойлашып». Бу айта: «قال: نعم. كم أحب إليكم، يوما أو يومين؟» Нечик сюесиз, — дей пача. — Эки гюн сюемисиз, уьч гюн сюемисиз? Ту, бу арап, бу башчы айта бусурманланы арасында. Нече гюн сюесиз? Эки гюн сюемисиз ойлашмагъа, уьч гюн сюемисиз? О чайнама башлай баягъы пача. Баягъы гьилла-макрусу бар чы ону. О эки гюн, уьч гюн деп айтып болмайбыз сизге деген. Биз дагъы да бизин ойлашагъан гьакъыллы адамларыбыз бар. халкъны башын тутгъанлар бар. Олар булан бир мушавара этип къарайыкъ дей. Муна чайнама сюегенлер шулай гьар заман. Бир мекенли заты болмай. Шону булан йыллар гете, унута къала. فقال, булар айта: ما سن لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар бизге олай ёл гёрсетмеди деген. Пайхаммарны заманында Пайхаммар бир де бизге олай ёл гёрсетмеди деген. Капирлер булан ёлукъгъанда шо ерде чечилме герек масъала. Душманлагъа уьч гюнден артыкъ гёрсетмеди. Эки гюн, уьч гюн. Амма биз ойлашып къарайыкъ, булай болайыкъ, о къайтып сизге гелип, гьа, ойлашдыгъызмы, гьа, не болдугъуз, о зат ёкъ. Эки гюн, уьч гюн бизге къатты кюйде жавап бересиз. Къабул этесиз ислам динни, яда буса шалапай беребиз сизге дей. Сонг къара. Сен къара деген, ойлашып, халкъынга, ишинге де къара. Шу уьч де затдан бирин сайла, гьали мен сагъа айтаман деген. Не затлардыр уьчюсю де сен айтагъан деди. Бизге Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам буюрду: башлап, къайда барсагъыз да, динге халкъны чакъырыгъыз деп айтып. Даъват этигиз. وأن نسلك معهم سبيل الإنصاف. Нечакъы боламысагъыз, адилли болугъуз шо ердеги халкъ булан. Шо адамлар яда шолай чакъыргъанда бизин динибизге гире арувлукъ булан. Биз арив гёреген затны арив гёрюп, биз эрши гёреген затны ислам дин эрши де гёрюп. Яда буса ислам динни къабул этме сюймей бусагъыз дей, эки затны бирин сайлайсыз деген. Яда бусурманлагъа налог да берип, бусурманланы тюбюне гирип аласыз деген. Башчыгъыз да, барыгъыз да деген. Сизин юрютежек башыгъызны бусурман деген. И налог тёлежексиз гьар заман бусурманлагъа. Йылда бир, айда бир. فإن أبوا, олар налог да бермейбиз десе, шо вакъти бизин арабызда калам-салам битди, ябушув деген. Дав. О заман ферслени башчысы, онча авзун гёрсетмей айланагъан адам, гючлю, къавуруп йиберди, айтды: إني لا أعلم، إني لا أعلم أمة في الأرض, дей. Мен ер юзюнде, дей, ер юзюнде мен билегенче халкъны арасында, дей, сизин йимик къолайсыз, талайсыз адамланы мен билмеймен деген. Сиз оьрден сёйлейсиз, айтма сюе. ولا أقل عددا, сизин йимик санаву да аз адамланы билмеймен деген. Шончакъы да гючюгюз, затыгъыз айтылмагъан эди гьали болгъунча. ولا أسوأ ذات بين, бир-бири булан шулай эришип, къырылып турагъан халкъны да билмеймен деген. Сиз чи бир-биригиз булан ябушуп тура эдигиз. Пайхаммар гелгинче шолай эди чи араплар. Бир-бири булан ябушуп тура эди. Онча арекге бармай эди. Арекге гюч де чапмай эди. Шо бир-бирин къавуп, бир-бирин ашап тура эди. Сизин, дей, бу башчы айта, сизин арагъызда бир питна, бир сёз болуп, сиз бир затлар сююп айлансагъыз, тамагькарлыкъ этип, бизин якъгъа гелмеге, авара болуп, мени аскерим де йибермей эдим сизге, дей. Бир ягъадагъы бир юртну адамларына айта эдим, шо халкъны токътатыгъыз гьали. Шолай токътатып къоя эдик сизин, дей. Не де гьали сёйлейим. Эсгик гёрюп оланы. Гьали сиз бугюн бираз бусурманлар пайхаммарны артына тюшюп, кёп болгъанман деп, кёп болгъанбыз деп, огъар алданып айланмагъыз деген. Сизин кёплюгюгюз болгъандан савутугъуз ёкъ, бир затыгъыз ёкъ. Недир сиз деген. Сонг, дей, эгер сизин тарчыкълыкъгъа, ачлыкъгъа сиз ашамлыкъ, байлыкъ сююп, бизге тамагькарлыкъ этип геле болгъан, геле бусагъыз деген, биз берейик сизге, дей. Налог бермей къайдан бере? Биз берейик сизге, дей, ашама зат. Дагъы сизге, сизин топуракъларда яшыллыкълар, затлар болгъунча ашама затлар берейик сизге, деген. Сизин башчыларыгъызны да абурлайыкъ, сыйлайыкъ, деген. Сизге де бир арив, яхшы гьакимни салайыкъ, деген. Баягъы булан гьакимлерин сан этмей, нормальный адам салайыкъ башыгъызгъа, деген. Булай сизин къайда онда ябушмагъа, гьайлилик алып бармай, жыйып сакълайгъан бир гьакъыллы адамны салайыкъ сизге. Сонг дагъы да мысгъыллама башлай бу. Сизин масалыгъыз, деген, гьали, деген, сиз айланагъан кююгюз, дей, бизин якъгъа гирип, шо бал жибинлер бал сююп нечик айлана, дей. Бир жибин, тюгюл, сулу жибинни айта. Сулу жибин балны гёрген заманда бал сююп бара чы, дей. Бакъ, татли зат деп айтып. Бир къара жибин, не жибин буса да. Ким етишдире экен шу балгъа деп, шу жибин гёрюп, шу балгъа тамагь чыгъып, 2 диргьам да берейим деп айтагъан жибинни масаласында йимиксиз, дей. жибинге де санамай буланы. Лишь бы шо балгъа етишмек учун 2 диргьам берер эдим деп айтагъан. Амма балгъа барып, бал ашайман деп, оьзю балгъа тутулгъан заманда, 4 диргьам берейим, мени шундан чыгъарыгъыз деп тилеген адамны масъаласында сиз, дей. Ай, булагъа айтма сюе, сиз гелгенсиз мунда бираз тамагьгарлыкъ этип. Булар мунда гелгенигизге гьёкюнюп, эки якъдан тилеген даражагъа тюшежексиз. Бизин чыгъарыгъыз, къутгъарыгъыз, кёмек этигиз деп, шо гьалгъа тюшежексиз деп, мисал. ثم استشاط غضبا, сонг дагъы да бир ачуву чыгъып, буланы гелген кююне айтды дей: أقسم بالشمس, мен гюн булан ант этемен. Аллагь булан ант этме яхшы, гавур. Гюн булан ант этемен, мен сизин тангала оьлтюремен барыгъызны да деген. Шу негет этген саялы, магъа гелмеге къаст этген саялы. О заман шу биз айтагъан Мугъира асгьаба радияллагьу ангьу туруп айта, нечик арив сёйлей: أيها الملك, эй пача, дей. إن هؤلاء الذين كلموك, менден алда гьали шу сагъа бу сёйлегенлер бар эди чи, къабул этсенг этесен, этмесенг къылыч булан гесебиз деп. Бу сагъа сёйлегенлер, дей, أشراف يستحيون من الأشراف деген. Булай абурлу адам бар деген. Абурлу адамлар булан абур этип сёйлей деген. Эй, сен де абурлусан, булар да абурлу адамлар. Учуз затны, эсиз, тарыкъсыз, осал затны сёйлеме сюймей деди. Олар жавап бермеди чи оьзгъар гёре бир де. Опурагъын, гийимин мысгъыллагъан адам. Булар бары да затны да айтмады сагъа деген, айтма герек затланы деген. Муна кёп зат бар эди айтма сюеген. Яхшы этди, нечакъы да арив сёйледи булар деген. Шолай сёйлесе тюгюл, дагъы кюйде сёйлеме тюшме де тюшмей. Булар абурлу адамлар деди. Оьзю ер этди, къара, о яман сёйлеген, англаймыса, оьзюню сёзлерин эсги сёйлединг сен дей. Булар сав адамлар, булар олай затны сёйлемей деди. Сагъа гёре жавап бермей дей зат англатды. فإن شئت بلغتك عنهم. Буланы гьакъындан мен сагъа айтайым деген, дагъы да деген, ёлдашларымны гьакъындан. Оьзлер де мунда бар сагъа деген. Сен бизин яман гьалыбызны сан этмей, пешемей сёйлединг деген. Яман гьалыбызны деген. Амма сен айтагъан кюйден де биз бузукъбуз деген. Гьали эришме гьалгъа гьали бола. Гьали бола чы бир, алда да айтгъан эдик. Бирев сёге буса сени, гьа, о сен билеген зат, сен билмейген дагъы да кёп яманлыкъларынг бар десенг, о сёкме заты къалмай чы ону. Эришсенг зат. Муна гьана, бу да айтып тура. Бизин гьалыбыз дей, айтгъан эдик, араплар бири-биригиз булан ябушуп тура эдигиз, булай эдигиз, олай эдигиз. Ондан да бузукъ эдик. Сен билмейген кёп затлар бар дагъы бизин гьакъыбыздан дей. Къара, артын нечик гелтирип къоя. Сонг айта, ачлыгъыбызны айтамысан бизин дей, олар да бизин йимик ач болгъан халкъ болмагъандыр дей. Биз чи дей, шо канализацияларда болагъан къонгузлар бар чы, къара затлар, бир айланагъан тараканлар. Шолай затланы ашай эдик, гьалкъаланы ашай эдик, акърапланы ашай эдик, йыланланы ашай эдик. Бизин кююбюз шо гьалда дей. Сен о затны билмейсен дей. О затны ашайгъан адам нечик болажакъ? О затны да ашай къоюп бола, Аллагь сакъласын. ونرى ذلك, шону бизге бир ашама, ютмагъа бир яхшы зат гёре эдик шону деген. Асил бир аш гёре эдик шону деген. وأما منازلنا деген, амма уьйлерибизни айтсакъ деген. Ерни уьстюнде любой ер бизге уьй деген. Къайда барып ашап алып да болабыз, сюйсек мунда гелебиз. Бизге, олар чы, уьюмден гетме сюймеймен, любой ерге барып болабыз. Бизге женнетге бармакъ ондан артыкъ бизге. Женнет яхшы. Любой топуракъны уьстю бизге уьй деген шо. ولا نلبس, опуракъдан да биз гиймейбиз, оьзю шо тигип-тигип бир этген затлар бар чы, оьз башына. Тюелени гёнлеринден, малланы юнларындан оьзюбюз этгенге гёре гиебиз деген. Бу бариси де деген. كان ديننا, бизин динибиз дей, ислам дин гелгинче, шо Мугьаммадны артындан тюшгюнчеге, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир-бирибизни оьлтюре эдик дей. Бир-бирибизге не яманлыкъ этип боламысакъ, эте эдик. Бизден бирлери дей, оьзюню къызын дей, оьзю гёмюп къоя эди, сав кюйде дей. Оьзюню ашамлыгъына ортакъчылыкъ этмесин деп айтып деген. Шончакъы да ачлыкъдан дей, аш етишдирип болмайгъангъа сав кюйде гёмюп къоя эди. Биз дагъы да дей, ташгъа къуллукъ эте эдик дей. Бир ташдан да арив ташны гёрсек дей, гьа, бу ташымдан бу таш яхшы деп, о ташгъа къуллукъ этме башлай эдик дей. Ташлап оьз башлапгъы ташыбызны. Шо бариси де бугюнден алдын эди шо затлар дей. Аллагьу Таала сонг бизге Пайхаммарны йиберди, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бизин арабызда о белгили гиши эди, биз таныйгъан, бир танымайгъан ерден гелген адам тюгюл эди. فأرضه خير أرضنا. Шону топурагъы шо бар ердеги лап да яхшы топуракъ гьали дей бизге дей. وحسبه خير حسبنا. Шону тухумлугъу арабызда лап да яхшы тухум. وبيته خير بيوتنا. Шону уью лап да яхшы уьюбюз деген. Кисра ханны къаласы йимик тюгюл буса да, гиччини чагъы гиччирек терекни, хурма терекни бутакъларындан этилген буса, лап да яхшы уьюбюз шо деген. Неге яхшы? Неге? Расулуллагьны биз сюеген саялы. Шо уьйде Расулуллагь бар саялы. Шо шагьарда Расулуллагь турагъан саялы, Макка. Сени шагьарынг да тарыкъ тюгюл, сени креслонг да тарыкъ тюгюл, сени къаланг да тарыкъ тюгюл. Она бизин къалабыз, она бизин женнетибиз. О затлагъа биз, англайгъан адамгъа, тамагъы чыгъып гелмегенбиз. فخيره خير أرضنا. فأرضه خير أرضنا дей. Шону ери лап да яхшы ер бизге. Ер сююп айланмайбыз биз. لا حول ولا قوة إلا بالله. Гёресен, булар дей, бу Аллагь ичине салгъан таза гьалы болмаса адам, булай сёзлени Пайхаммар бугъар уьйретмеген эди чи. Пайхаммар дюньядан гетген. Бу Пайхаммардан гелген баракат, Пайхаммардан алгъан нурланы бу асил Аллагь салгъан юрекге татли сёзлени айта. وهو نفسه أصدقنا وأحلمنا дей. Ва шо Расулуллагь дей, биз оьзюню артына тюшген лап да гертичи адамыбыз, лап да арабызда йымышакъ, яхшы адамыбыз да бар деген. Сени йимик къоркъулу, уллу юрекли тюгюл, сиздеги пачалар йимик. Лап да простой, бар чы оьзюню енгил тутагъан адамыбыз деген. Бары халкъ оьзюне артыкъ гёреген. فلم يقل شيئا إلا وكان деген. Нечакъы шолай оьзюню тутгъан гьалы бар буса дей, бир зат айтса, шо айтгъан заты болажакъ дей. Ер юзюне чыгъа деген. Ай, шо айтгъанда йимик, шунда бугюн сагъа биз айтагъан затлар, шо затлар да болажакъ дей. Мунда гёрюнюшге зат ёкъ айтылагъан. فقذف الله في قلوبنا التصديق. Аллагь бизин юреклерибизге шу Расулуллагьгъа герти кюйде инанмакъны салды. Расулуллагьны артына тюшмекни салды. فصار فيما بيننا وبين رب العالمين. Шу Расулуллагь бизин де, бизин яратгъан Есибиз Аллагьны да арачыбыз болду дей. Аллагьу Таала бизден не сюе, шону етишдиреген. فما قال لنا, Расулуллагь бизге шу не айтгъан буса, فهو قول الله. Аллагьны сёзю шу айтагъан. Бошуна о бир зат да айтмай. وما أمرنا به, не затны Расулуллагь бизге буюрса, فهو أمر الله, шо да Аллагьны буйругъу деген. Шогъар гёре бу айтды чы, Расулуллагь бизге олай душманлар булан заман бермек ёкъ деген. 3 гюн, 2 гюн, 3 гюн. Къабул этесен ислам динни, къабул этмесенг, башлана да. Яда буса налог. وقال لنا, бизге шу Расулуллагь айтды дей: من تابعكم على هذا الدين, ким сизинге табиъ болуп, сиз айтагъан затны къабул этип, шу динге гирсе, къарагъыз ислам динни адиллигине, فله ما لكم وعليه ما عليكم. Шу янгы гирген адам, бугюн перс болсун, жугьут болсун, не динден буса да, сен де, мен де тенг болуп къалабыз. Бусурманлар бары да. Башгъа пачалар башгъа ерлерден алса, оьзлеге къуллукъчулар эте, раблар эте. Олар тенг болмаймы? Гьатта Расулуллагь оьзюн де тенг тута буса, башчысы булан тенг тута буса, нечик адилли дин болма герек, англайгъан, тынглайгъан, ойлашагъан адам бар. ومن أبى, шонча оьзюн арив къабул этип, ислам динге гирип, шо гючлю аскерни ичине гирегенде де къабул этмей, ислам динни сюймесе, сиз огъар айтыгъыз деп бизге буюргъан. Биз айтагъан зат артыкъ, биз гиччи адамлар биз деген. Биз гьали сени къоркъутуп, биз айтагъан зат, бу бары да пайхаммардан гелген, пайхаммар къойгъан зат. Шону пайхаммар айтгъан, къабул этмесе, налог алыгъыз деп айтгъан. Налог. ثم احموه, шу налогну алсагъыз сиз деген. Алып не сюйсегиз болугъуз деп къоймай оланы да. Неге алгъанын айта, къара. Бусурманланы территориясына сиз гирген сонг, пайхаммар айтды дей бизге дей, шо штрафларын, налогларын да берсе, сиз шоланы оьзюгюзню, жаныгъызны, агьлюгюзню, яшларыгъызны нечик яманлыкъдан, душмандан сакълай бусагъыз, шо халкъны да сакълагъыз деп. Къара, нечик гючге гире, оланы да шо гьайын этеген саялы, шолагъа да биревню де тийме къоймай сакълайгъан саялы берилеген бир гьакъы, квартираны гьакъы йимик. Боп-бошуна оланы сакълама герек эди. Амма Шо якълайгъаныгъыз да, сакълайгъаныгъыз да тарыкъ тюгюл, бир зат да тарыкъ тюгюл десе, бизге буюрду: «فقاتلوه». Шо адамлар булан дав этигиз деп. Эгер сен сюйсенг, не, ал шо штрафны, налогну да тёле. Оьзюнг де эсги кюйде тёлейсен, дей. Къара, бу англата, налогну тёлегенинг тарыкъ тюгюл бизге, дей. Сагъа эсгик болуп шону берип нетесен? Абурлу кюйде гир, гирме къой халкъны динге. Къара, сен сюйсенг эсгик кюйде, тёмен болуп шо налогну тёле бусурманлагъа, дей. Амма сюймесенг, къылыч сагъа, дей. Яда буса бусурман бол, дей. Нафсингни де къутгъар, халкъынгны да къутгъар. Пача бирден-бир къабунду. Ба, булагъа герек. Англамай чы, не айтса да. Оьзюню къатты ёлун. Айтды, дей, пача: «Сизин арагъыз, шулай халкъны арасында элчилер бола чы, йиберилген. Шулар оьлтюрюлмей деп юрюлеген бир адат болмагъан сонг, дей, болмагъан буса, мен сизин шу ерде оьлтюрежек эдим, шу сёйлегенигизге», деген. Иште элчини эдеби бар деген. Сизге бир гьюрмет бар, къачан да шолай. Сонг айтды, дей. Гьа? Элчиге оьлюм ёкъ деп. Сонг оьзюню баягъы къаравулчуларына айтды: «Магъа топуракъ алып гелигиз», — деди. «Шуланы лап да абурлуларыны башына салыгъыз топуракъны». Яни мысгъыл, оьлтюрмей, иште эсгик этип чыгъарма сюе. Сонг шу адамланы башына шу топуракъны салгъан гьалда, деген, шу мени территориямдан чыгъарып йиберигиз шоланы, деген. Топуракъ сюемисиз, масала, муна шу сизге топуракъ, дагъы зат гёрмессиз дегенде йимик. Бир топуракъны салып, мысгъыллайгъан бир адат болгъан шолай. Бизин шагьардан арек гетсин, деген. Сонг сорай пача: «Арагъызда, — деген, — лап да абурлугъуз къайсыгъыз?» — деген. Бириси айтгъан: «Менмен шо лап абурлусу», — деген. Гёресен, гьали къара, бусурманлар бир заманда да ур тутмакъ деген зат ёкъ чу. Амма къыйынлыкъ гелген заманда шо эсгиклени оьзюгер алмакъ учун: «Менмен шо абурлусу», — деген. Амр ибнул Ас деген асгьаба. Шо ёлдашларым шо гётермесин шо эсгиклени. Мен гётерейим деп, къара, нечик болгъан, нечик хасиятдыр, къара. О билди, оьзюню гьали эсгик этмейлин, «Менмен шо лап абурлусу, магъа этигиз этегенигизни». Гертиден де башына муна топуракъ да салып, бу ерде ябушмажакъ чы дагъы булар. Шо ёлдашыгъыз бар чы сизин мунда йиберген, Саъд бин Аби Вакъкъас асгьаба бар эди чи. Огъар сиз айтыгъыз: «Мен тангала оьзлеге Рустумну йиберемен», — деген. Рустум буланы бир айтылгъан, бир бек ябушагъан, игити, аскерни башын тутгъан, къайда барса да бир оьлмейген, оьлтюреген, къырагъан адам. Тангала шо башчыгъызны мунда йиберген, Хандакъ ал-Къадисияда, шонда башына гёмежекмен шо башчыгъызны да деп айтды шо. Аз заман да гетмейли, шо арада шо дав болду деп айта. Гюн чыкъгъанда, шо айтагъан гюн, гюн батмады дей. Ферсни аскери бары да оьтюлюп, Рустумну башы капирланы башында эди деп айта, оьзю айтагъан. О дав уллу дав, болгъан дав. Нечик де бу, биз эсгерген хабар, Мугъиратны сёйлеген сёзлери, нечик къатты буланы иманы, нечик Расулуллагьны сюймеклиги, нечик дюньяны гёзю дюньягъа бакъмакълыгъы, нечик ахыратны булар тангламакълыгъы. Шо бизге герек. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге насип этсин, я Аллагь. Шу эшитилген сёзлерден, сёзлер бизин юреклерибизге бал болуп тёгюлмеге. Шу балны пайдасы къаркъарабызгъа тиегенде йимик, я Аллагь, Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Шу айтылгъан сёзлени пайдасы бизге тиймеге. Бир керен Пайхаммаргъа бир адам гелген дей, къурсагъым авруй деп, бал аша деген. Бал аша деген. О барып ашап гелген, гьали де авруй къурсагъым деген. Бал аша деген. Артда бирдагъы гелген, авруй къурсагъым деген. Къурсагъынг ялгъан айта алайса деген. Бал савап этме герек деген. Шолай герти бал болса, о оьзюню дарманын этер. Шу айтылагъан сёзлер де герти болса, менден болса да, сизден болса да, о да герти асары болар. Расулуллагьдан герти кюйде гелген о асил сёзлер булагъа асары болар. Бизин йимик зайып адамлар, хантавалы адамлар, оьзлени де иманы къуругъан адамлар, биз муну сёйлеген булан батмай къала. Нечик де тынглайбыз дагъы. Аллагьу Таала, я Аллагь, оьзюню рагьмусу булан, шу зикру мажлисни баракаты булан, арабызда яхшы адамланы баракатындан Аллагьу Таала бизге Аллагь тийдирсин шону баракатын. Амин, амин, амин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Аллагь рази болсун барыгъыздан.